Halo, halo, halo Besti. Saya lagi berada tempat apa ini ya? Kok banyak sekali batunya? Wih, saya akan berburu harta karun nih Besti. Ayo ikuti saya terus. Let's go. Wow, Besti, kira-kira di mana ya harta karunnya? Wow, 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 wow. Ini dia harta karunnya Besti. Wah, dia berada di atas pohon. Wow, ini ada keranjang. Wadidaw, mantap dan keren. Ini ada keranjang isinya apa ya Besti? Wortel sama paprika. Wah, tapi keranjangnya kecil sekali Besti. Wih, keren. Mantul. Ayo kita mencari ke tempat yang lain. Wow, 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 wow. Besti, ini apa ya? Wow, ini ada keranjang. Apa ya kira-kira di dalam keranjang ini? Ayo kita buka. Wow, mantap. Keren-keren Besti. Ini banyak sekali harta karun. Wow, wow, wow. Ini ada mesin kasir Besti. Wih, kita masukkan ke dalam keranjang ya. Wah, ini ada lagi mesin kasir. Wow, tapi ini bentuknya mini. Wih, keren. Imut sekali ya Besti. Wow, wadidaw. Kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, wow, wow. Ini apa ya? Wow, ini ada anak ayam Besti. Wih, keren sekali Besti. Wow, keren Besti. Kita masukkan ke dalam keranjang. Wadidaw, ini ada dua binatang Besti. Ini ada singa sama kuda. Wow, mantap sekali. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, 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 apa lagi ya? Wow, ini ada mangkok untuk memakan bakso. Wih, keren, keren, keren. Warnanya oranye Besti. Wow, ini ada lagi. Ini panci warna kuning. Wih, mantap, mantap, mantap. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, Besti, ini ada kue. Wow. Kemudian kita semprot dengan buttercream. Ini tinggal dua lagi. Wih, mantap, mantap, mantap. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, ini ada bebek Besti. Wadidaw, keren sekali. Wow, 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 Besti, warnanya kuning. Wow, apalagi ya Besti? Wow, ini ada kompor warnanya biru. Wow, bentuknya kecil ya Besti. Wih, keren, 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 keren. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, ini ada lagi Besti. Ini ada piring. Terus ini ada mobil Lani. Wow. Beberapa saat yang lalu. Ayo, baiklah. Terima kasih. Oh, mana ya teman-temannya Lani, Tayo, Gani, dan Rogi. Wow, tapi kita masukkan ke dalam keranjang dulu ya Besti. Wadidaw, ini apa ya? Wah, ini ada boneka LOL. Bentuknya kecil sekali Besti. Wah, mantap sekali. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wah Besti, di sini sudah habis harta karunnya. Ayo kita cari ke tempat yang lain. Wow Besti, kira-kira di mana ya? Wow, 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 wow. Ini apa Besti? Wididaw, mantap sekali. Keren, keren, keren. Wow, ini masih banyak. Wah, ini ada pop-it. Wow, ini ada pop-it kuda poni Besti. Wow, terus ada pop-it bebek. Wadidaw, keren, keren, keren. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Terus ini apa lagi? Wah, ini ada tas berbentuk kuda poni Besti. Wadidaw, keren sekali ya Besti. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Terus ini, wow, ini ada balon karakter. Wow, ini bentuk apa ya Besti? Wah, ini seperti domba. Wadidaw, keren, keren, keren. Wah, kita masukkan ke dalam keranjang.
Wah, ini apa lagi, Besti? Wah, ini ada kuda poni. Apa semua poni main petak umpet? Aku melihatmu. Wah, ini balon karakter kuda poni. Wih, wah, sepertinya ini harta karun kita terakhir, Besti. Wow, ini bagus sekali, Besti. Ini balon karakter. Apa ini? Lumba-lumba. Wih, keren, keren, keren. Ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, Besti, sepertinya keranjang saya sudah penuh nih, Besti. Terima kasih ya, Besti, sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya, Besti. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Dadah.